Assalamualaikum, jumpa lagi bersama kami keluarga Bugis Melayu di Batam. Ini di Singapura. Ini suasana di Singapura sore, jalan-jalan ke taman. Di sini banyak ke taman itu nanti banyak para TKW bawa anak majikannya. Kalau saya mah bawa badan aja. Tak ada jaga anak. Di sini bersih. Adapun paling daun-daun berjatuhan. Apa kareba ngasih bajik-bajik jadi. Nih, orang semua di sini sehat, jalan kaki, naik sepeda, tak ada polusi. Nih, ramai orang lari sore. Waktuku cuma 30 menit untuk cari-cari angin. Ini rumah banglo kata orang Singapura. 3 tingkat, 4 tingkat. Kalau di sini banyak orang Singapura pelihara anjing. Hampir rata-rata tuh pelihara anjing gitu. Tengok anjing-anjingnya, banyak kan. Macam-macam jenis anjing kak sini. Tak semua ramah-ramah, para sesama TKW. Ada juga yang ya harap maklum aja. Ada yang kalau diajak ngomong ketus jawabnya. Padahal mah sama-sama TKW. Kalau di sini kita jalan harus ikuti line ya. Yang line ini untuk para jalan kaki. Yang ini sebelah sini untuk sepeda. Di sini semua mengikuti peraturan. Mau ada CCTV atau tidak ada CCTV, mau ada polisi atau tidak ada polisi, semua harus ikuti aturan. Ikuti line jalan, khusus jalan kaki, khusus sepeda. Tuh di depanku tuh TKW tuh 2 biji.
mau tengok temanku dekat sini, biasanya dia selalu di sini bawa ini anjingnya, anjing majikannya. Cantik ya bunganya jatuh. Tengok tuh anjing lagi kan. Itu para pembantu sama-sama TKW tuh. Nah, ini taman nih. Siapa aja boleh ke sini. Tak ada yang larang. Asal tetap menjaga fasilitas yang ada, jangan dirosakkan. Salah jalan aku. Nih tempat main basket, olahraga. Itu kos anak-anak situ. Tak nampak. Jatuh. Cantik bunganya. Di sini lagi holiday hari ini, pemilihan di Singapura holiday. Oke, ini taman anjing nih, semuanya ada anjing, banyak bunga-bunga. Oke ya, ini taman anjing. Oke, ini aja videonya. Terima kasih. Assalamualaikum.